Salut de Hall, Sirio met la Wembraz au laretor et be digemeret meur actrice et chedou et brisonek gant a redadek vid bean archantaouet neuze. Chetu neuze a redadek a zo ur gevredigez a rachtel archant a brisonek bebei blog is ma wit a que vous talchet a ze ar seitek betek ar pem barnugen avizme begaraz betek montrolez a chetu bebei ble eve ur galvra actresou hag a ze war bern raktresou war ar stern a ouspenn tregont na manefazi anket da genta hag eo be dibarbet mohini etouez gant ar refur etouez ar real. Setu trug ar evraz da redadek vid e chikour pem 1000 €, eus da beta servich a petravo meur aktres, be anvo kalz abadennou a rin er skolioù, setu er skolioù brezonek, un tamm pepler e breiz, eus naonet betek broleon, eus ar CP betek ar c'hassad termen, ar pal vo reiñ un tamm va, a marse a ouzat tournamanchou pe lakat a vugale de gemer pers e tournamanchou officiel. Kinnig a rinive abadennou da reizennoù stuma, vin du deut, me war me, setu skol an emzao stum di mervent, mazin dedenet, pe kevredigejou lec'hel a lak de vevar brezonek, me war me tier ar vro, skeudenn yezo a sevenadur, pe me war c'hoaz. Hag an tre de loden eus ar akresman, a vo dioren an echedou war internet RB niverel, gant ar chadenn YouTube. Setu a nou darit, setu me chadenn YouTube ma selit a-hend-all e c'hellit sellet ouzh ar video. Ma kinnigan partiennou vid a bep seurt live videoioù a bep seurt. Hag ive var litches, setu lerien troet e brezonek vid c'hoari echedou klaskarim c'hoari tournamanchou ingal. Setu, ma faute d'or, ma zor didenet gant abadennou echedou neuze digoust pad ur bloaz e c'hallit donnet ar emprit ganin. Egiz gelout a reot o meud ar emprejou e tra war video. Setu, ken a c'henta tro!